Punglongi Matung ina Jagoi Sao. Jagoi Sabi amana yeirikliba punggi tanthaga chanana sawung sathek tawdana jagoi sai. Punglon gi tanthaga chanana jagoi saba ngambi singbu mayamna jagoi haibini haina thagatnai. Fanamak jagoi gi kanglon khanglabasu mayam gi mamangda punglon ga chanana jagoi saba ngamdrabadi mayamna jagoi haibini haina lawnade. Mataw asumna miyoibana nungai yaifana hinge hairabadi mana khonai adugi mafam matamga chanaba thabak tawgadabani. Matamgi khonglaiga chanana chitpa ngamdaba midi angawba natraga apangba oina lawni. Mamangai pukchel senggadabani aranba tawroidabani mingam mangang loidabani haibasi matamdugidi achumba lechani. Adubu matamgi awonbana mi pumnamak pukchel hongduna masagi kanaba thinarakle. Matam asida hanagi wakhaldu khanduna leirabadi mi oiba ngamloi madugi mahutta mayamna tawribadugi matung inlabadada hingba ngamgani. Paorou asina hinge hairabadi matamgi matung ina chanabi adu tawgadabani haina fawdawali.